Machlud mefin mewn me a chwmni mor fwy ddoes draw a chyffwrdd ysgwydd ar oes wen gwrtais yn ôl ond mae'n gornel fach glyd wedi gadael ein byd dwi'n dal i afar a meddwl yn ôl ond dwi di colli'r cyfle na dda byth yn ôl na dda byth yn ôl. Athon ni ati sgwennu'r ail album yma ar ôl gorffan yr un gynta, bron sydd bin. Athon ni ati i drio clymu gyd y cyneuon at ei gilydd efo'r thema yma o berthyn a o hiraethu a edrych yn ôl. A gan fod fi'n Cymro yn byw yn Llundain, dwi'n meddwl oedd o'n eitha synhwyrol, really, fel oedd o'n emosiynau a teimladau o'n i'n mynd drwyddo. A dywres sy'n bellach yn ffurfiol a ffocusan yn fyrau fy môr. Roedd y freuddwyd mor glir na barodd hi'n dwi'n dal i afar a meddwl yn ôl ond dwi di colli'r cyfle na dda byth yn ôl dwi'n dal i afar. Wel, ar fel awr, da ni'n nôl yn ysgol y Creuddyn, lle nath chi dreulio eich blynyddoedd ysgol, wrth gwrs. Felly, sut mae'n teimlo fod nôl yma? Da ni wedi bod nôl ers i ni adael, dwi'n meddwl, so ie, mae'n braf cael dod nôl yma, dwi'n meddwl. A ar y coridor yma, nath chi gyfarfod am y tro cyntaf? Ie, siwr fod ynde. Oedden ni'n rhannu bus ysgol, o'n i'n dod arnaf yn Llansannan, a yn neidio yn Abergele wedyn, ffrindiau da yn yr ysgol. A sy'n nath o esblygu wedyn i fewn i? Wel, wedyn nath ni ymlaen i ffurfio'r band Bluewood a ie, jyst dechrau jamio yn yr stafell cerdd tu ôl fan hyn rwan. Mod i yn dychmygu be allai neud ma' 'na sgidiau i lenwi. Gynnwch chi atgofion melys o fod o fyma, siwr o fod, oes? Oes, wel, ar ôl ti'n neud y tygau fan hyn, doedd? O, nes i'n y tygau, nes ti'n mynd byd cerdd, rili, Na. yn yr ysgol na. Ti'n chwarae corn neu rhywbeth, neu trwmped neu rhywbeth. Trwmped, ie. Ac ti'n mynd canu lot, rili, na. Ac o'n i'n gwneud cwpl o bethau cor ar gyfer y Steddfod yr Urdd a bethau. A just cychwyn ymarfer dros nesaf yn stafell bach fan'na. A so just dod o fan'na rili, do? Cwpl o gigs. Just jamio pan ydych chi'n chweched dosbarth gyda chi ryw o awr rhydd. Rhwng y gwersi pethau. Dwi'n cofio jamio i Craig David, 7 Days. Dyna oedd yn y siarter ar y bryd. Beth dda. Ti'n siŵr bod chdi eisiau deud hynna ar Ti'n siŵr deledu bod ar ti fel? eisiau deud hynna ar ôl? Wir o. Wel, hon di'r neuad yr ysgol. Di a Lewis Band di fod fyny yna eto? Na, da ni wedi cael gwahoddiad eto. Chi'n cweit, dyn ni ti ar wel am cychwaith oriel enwogion y Creuddyn? Na, ella fod nhw wedi sgol i ni ennill Brit Award neu rhywbeth gynta neu dwi'n fawr. Gytid. Ni incentive i gael ymlaen, dwi'n meddwl. Ni gael bod fyny ar y wal. Oedd yr awr fawr yn un o'r caneuon ola nath ni sgwennu ar gyfer yr album. Mae'n can sy'n hel ni nôl at yr adeg pryd oedden ni'n chwarae yn Swallow Falls yn Betws y Coed. O'ch bywyd chi gyd o'ch blaen chi a da chi'n meddwl yn byd i rhwystro chi rhag wneud rhywbeth da chi isio a oedden ni eisiau creu can oedd yn cyfleu'r emosiynau yna.
amlwg yn y sîn rock Cymraeg wrth gwrs. Pwy ti'n wrando ar tu allan i? Dwi'n gwrando ar lot o stwff o'r 70au ar y funud, actually, pobl fel Bob Dylan, Bruce Springsteen. Dwi'n meddwl oedd gynnu nhw rhywbeth i ddeud a mae'r ffordd nhw o ddeud straeon yn y can. Mae'n dyglymyd i fewn a mynd ati fewn i'w byd bach nhw. Dwi'n cofio gwrando ar Freewheeling Bob Dylan a dwi'n cofio unwaith o'n i'n gwrando ar hwnny, o'n i gynnau'r teimlad bod fi eisiau gwneud rhywbeth yr un beth. O'n i eisiau bod yn canwr cyfansoddwr a sgwennu caneuon a perfformio nhw, really. So, yeah, mae Dylan a Springsteen yn dylanwadau mawr arno fi. Nid yn unig o fewn gerddoriaeth, ond ydy Cymru y wlad yn dylanwadu arna chdi chydig bach? Mae'n sicr yn cael effaith mawr arni. Wel, jyst chi mond edrych ar yr album newydd, Argof a Chadw. Mae lot o am dan yr teimladau dwi'n cael fel Cymro, Cymro Cymraeg, byw yn Llundain. A mae'r tynnu na, yr gwthio a'r tynnu o mod i'n hapus yn byw yn Llundain wrth gwrs, ond mae'r hiraeth na mae rhywun gael am Cymru a'r wlad a yr pobl ti wedi gadael ar ôl yma. O dy hanes sy'n y llyniau, maen nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartref o dy hanes sy'n y llyniau, maen nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartref dy gol. Sgen ti uchelgais dal i fod ar ôl? O, sicr, mae digonedd ohonyn nhw. Dwi'n mynd i wneud hanner y pethau dwi eisiau wneud eto. So fi'n licio mynd ar daith yn America. So fi'n licio rhyddhau fy CDs fy ngherddoriaeth i yn America, draws y byd i gyd, teithio mwy, rhyddhau llawer mwy o CDs a albums a hwnna lot fwy i ddod. O dy hanes sy'n y llyniau, maen nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartref o dy hanes sy'n y llyniau, maen nhw'n atgofar y waliau. Ai dyma dy gartref o dy hanes
Swn i'n licio meddwl mewn 5 mlynedd, ella fyswn ni wedi recordio a wedi rhyddhau cwpl o albums newydd, a bod ni wedi bwrw ymlaen i chwarae gigs a di sgwennu digonedd o caneuon a bod ni just dal i fod yn cerddorion, really, a bod ni dal yn ffrindiau. O, rwy ti'n 35, gwraig a phlant yn dy gartre, rwy ti adre. A cofio ddod i'n gweld a tynnu digon o lyniau.